Республикӑра наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫ йӗркине сӳтсе яврӗҫ. Патшалӑхпа вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ертӳҫисем, экспертсем ҫак проектсене пурнӑҫланӑ чухне шута илмелли пӗлтерӗшлӗ ыйтусене палӑртрӗҫ. Вӗсене татса парас майсене тишкерчӗҫ. Ҫӗршывра ӗҫлеме пуҫлакан 12 наци проектӗнчен 11-шне Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртмелле. Шурӑ кӗпепе галстук тӑхӑниччен пуҫлӑхсем ир-ирех Атӑл хӗрринче тӗл пулчӗҫ. Тӳре-шарапа пӗрле кунта ял хуҫалӑх академийӗн ӗҫченӗсемпе студенчӗсем те курӑнчӗҫ. Ҫывӑрмалла кӑначчӗ ӗнтӗ, ҫавах та эпир пробежкӑна тухрӑмӑр. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫанталӑкӗ питӗ лайӑх пулчӗ, ҫумӑр ҫумарӗ. Хӗвел ҫапах пӑхмарӗ пулсан та питӗ ырӑ савӑк. Эпӗ академинче нумаях ӗҫлеместӗп, пӗр ҫул ҫеҫ. Кун пек мероприятисем, ҫамрӑк спортивныйсем, питӗ пулӑшаҫҫӗ коллективпа пӗр урапа утса пыма. Эпир хамӑр ӗҫлетпӗр не только пӗрле ӗҫре, но хамӑрӑн свободное времени тоже коллективпа проводить тӑватпӑр. Ҫакӑн евӗр тӗл пулусем ушкӑна ҫывӑхлатма май параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спортпа туслашса сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтараҫҫӗ. Республикӑра пурнӑҫа кӗрекен проектсенчен пӗри шӑпах халӑх йышне ӳстерессипе тата ӗмӗрне вӑрӑмлатассипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑха сыхлассипе, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессипе, усламҫӑ ӗҫне аталантарассипе, паха ҫулсем тӑвассипе тата ытти енпе проектсем пурнӑҫланмалла. Ҫаксене пуҫлӑхсем ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Проектсене пурнӑҫа кӗртес тесен паянхи кун ҫак площадкӑсенче пӑхса тухаҫ. Мӗнлерех проблемӑсем пур тӗрлӗрен муниципалитетсенче, хуласенче ҫак проектсене те ӗҫе кӗртме и ҫав вӑхӑтрах ҫак проблемӑсене мӗнле татса памалли ҫинчен сӳтсе яваҫ. Вӗсем ӗнтӗ хӑш-пӗр проблемӑсене ытларахне эпир район шайӗнче татса пама пултаратпӑр. Хӑш-пӗр проблемисене республика шайӗнче татса пама пултаратпӑр. Тӗрлӗ хутсене, законсене ылмаштарса тата ытти те. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ хамӑр республикӑра та тӑвайман ыйтусене вара ҫак федеральный уровене ҫак закона ылмаштарас тӗлӗшпе тӗрлӗрен предложенисемпе тухма пултаратпӑр. Министрсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ ертӳҫисем район тата хула пуҫлӑхӗсемпе наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне мӗнле чӑрмавсем пулма пултарасси пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – проектсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси. Район ертӳҫисем кунашкал усӑллӑ тӗлпулусем кирлине палӑртрӗҫ. Министерствӑсем пире ҫак наци проектсене пурнӑҫланӑ енпе кашни район мӗнле вырӑнта ларнисене ӑнлантарса пачӗҫ, альбомсем пачӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир унпа малалла ӗҫлетпӗр. Паян эпир иккӗмӗш группӑра ҫак хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсен мӗнле ӗҫлесе пынине торгово-промышленной палата председателӗ Игорь Владимирович Кустарин модератор ертсе пычӗ. Вӑл питӗ интереслӗ ертсе пычӗ. Ҫавӑнпа та хамӑршӑн эпир ҫавна ӑнлантӑм. Пирӗн районта ҫак предпринимательсен ассоциацийӗ йӗркелесе малалла шкул тенкелӗнченех атьсене вӗрентсе пырса ҫак хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсене аталантарса пымалла. Тӗллевлӗ, пӗр-пӗрне ӑнланса та хавхалантарса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗрекен 11 наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 52 юхӑмпа тимлемелле пулӗ. 2024-мӗш ҫулччен пур проектпа та ӑнӑҫлӑ ӗҫлемеллине каларӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.